Itinataguyod ang malasakit sa isa't isa. ABS-CBN News and Current Affairs. Sa pamayo kan mga nagbabagang bareta. 6 anyos na Italianang turista gadan huli sa jellyfish sting sa Karamoan. Bifar Bicol asin sarong doktor ipinaliwanag kung tanong nakakagadan ang jellyfish sting. Kongresista Rolando Nonoy Anday Jr. kan Primer Distrito kan Camarines Sur, bagong House Majority Leader. Voluntary drug testing ginibo sa Hovelyar, Albay. Anti-Human Trafficking Summit ginibo sa Legazpi. Helang na hepatitis ipinasabot sa seminar sa okasyon kan World Hepatitis Day. Bentahe kan online business pigras. Asin bistohon ang mga angat sa Halyaw Awards 2018. Sa ABS-CBN News Center, Naga. Ini ang TV Patrol Bicol. Marahay na hapon, ako si Gerard Lorbes. Ako si Riza Mustan. Nadadangugman ang TV Patrol Bicol sa MOR 93.5 Naga as in MOR 93.9 Legazpi. Gobyerno lokal kan Karamoan nagahampang nin angat matapos magadan ang sarong hove na turista digdi na nakagat nin subot box jellyfish kan nakaaging simana. Ikaduwang insidente na ini ni nalaboy sa Karamoan sa laog sa nanin duwang simana na ikinagadan dagos kan biktima. Nagpapatrol, Miles Melia. Anaphylactic shock secondary to jellyfish sting. Ini ang rason kan pagkagadan sa Karamoan, Camarines Sur. Kan sa 6 anyos na si Gaya Trimarki, kan Webes Hulyo 26 nin hapon. Sigun sa nag-atendir na doktor sa Karamoan Municipal Hospital, mayo ng buhayan aki kandarahon sa inda. Fixed na ang pupil, dilated ng pupil, wala ng mga vital signs. Actually, nung nag-message sa amin, nag-prepare na rin kami ng mga meds na pwede sana namin ibigay, kaso hindi namin naibigay. Pero nung dumating siya, inano rin namin ng oxygen kasi para at least kahit na wala ng buhay, binigay namin yung dapat namin gawin. Kasuod maasana, 4 na aldaw na makalihis ang pangyayari kan nakumpleto kan pulisya ang report kan insidente. Pigdara kaya tulo sa Manila ang bangkay kan aki na planong ilubong sa Italia. Ipinaapod man kan gobyerno lokal an may sadiri kan resort kay baanduang bankero na piglonadan kan pamilya kan aki. Maski mayong tour guide nag island hopping subuot ang mga turista. Istorya kan makinistang si Edsel Alarcon, huri na nindang pigdumanan ang sabitan laya. An aram niya day na makararigos ang mga turista duman. Sabi po ng turista namin na 15 minutes lang po, alis na tayo. Picture-picture lang po. Kan magkurahawan ina na nalaboy ang aki, tulos na isip kan bankero na si Prospero Ortil. Lagan niya ini kan aram niyang pan first aid. Inapusan ko ng indit na gasolina mo. Tapos? Yun ito, pagkuhan ito. Natanggal? Natanggal yung mga gam, yung kuhan ito, kang jellyfish, alis. Pag, kanya ako, ma'am, inawakan ko, sakay kami ng bangka. Kanya ako, ma'am, takbo na kita sa akin. Aramanda ako ta nanindang suka ang epektibong pan first aid. Pero mayo sindang darahulita bako man subot sinda nagluto kan pangudtuhan kan mga turista. Dahil po ta, kuyan nga ni ang kuyan, ta, dapat kung may dara kami pagkakan, sangkap kami suka, may kuyan, saka tadumo kayo paluto sa Manlawe. Maski may training na sa first aid, dapat dagdagan pa sigun ki dating alkalde ngunyan administrator kan banwaan na si Constantino Cordial ang kaaraman kan mga bankero asin tour guides urug na pag-abot sa jellyfish. So in terms of training, nagpo-provide naman kami and hayaan nyo po at magiging lesson din sa part namin yan para pagbutihin din ang magiging sistema
And after this, magtatawag kami ng meeting para pag-usapan, pag-aralan, para hindi na maulit ang ganitong sitwasyon. Sa blog na pigpost, kanpinsan kan aki, pigmostra ining promising swimmer, pigmamaot dakota ng maging dual citizen ang aki huli sa Pilipinang ina, tanganing mairepresentara nasyon sa ngapit na panahon, bagay na dain na mangyayari. Apwera kay Gaya, sarong 6 anyos na aking lalaki na taga-Karamoan ang pigdaraman sa Municipal Hospital kan Hulyo 14, alagad pigdeklarang gada na digdi, huli man sa jellyfish sting. Miles Melia, ABS-CBN News. Tulos nakasulusot sa plenaryo ang motion para iilihir si Camarines First District Representative Rolando Nonoy Andaya Jr. bilang Majority Leader kan Kamara Baha as in Chairman kan Committee on Rules. Si Andaya ang nangenot sa coup na naglaag sa pwesto kay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang Speaker, karibay ni Kongresista Pantaleon Alvarez. Si Andaya ang dating Budget Secretary kan Administrasyon Arroyo. Sa entrevista ki Andaya sa Marhay na Aga Kapamilya, pigbiklad kay ning sinamiyumahan niya ang tangro sa pagiging House Majority Leader. Nagbago sa nadaan sa iyang isip kan personal na siyang kinaulay ni Speaker GMA. Ini para tabangan na ma-stabilize subot ang speakership kan dating presidente. Si Andaya ang subot presiding officer durante ka nominasyon kaya kinaipuan niyang magbaba as in pigtaw sa iba ang pagiging presiding officer. Sigun kay Andaya, nagkaulay naman subot asin marhay ang sa indang pag-ibanan ngunyan kaniribayan na dating majority leader na si Ilocos Norte 1st District Congressman Rodolfo Fariñas Jr. Ini ang magiging tutukman ni Andaya bilang pamayokan mayorya sa Kamara. Gusto mo po magtiwa po ning of course yung legislative agenda kan sa tuyang presidente ang priority ni. Pero bilang majority floor leader, itong buwelo po, matauan ng buwelo ang gabos na makataram. Bako sa nang agihon sa termina sa nang saburotohan, gabos mang po kitang congressman, may maray na kaisipan. Nagkapirang empleyados kan Joveliar Albay nagpasairarong sa voluntary drug test. Nagpapatrol Jose Carretero. Tiriponan man iba-ibang stakeholders sa Joveliar Albay na miyembro kan Peace and Order Council as in Municipal Anti-Drug Abuse Council. Full council meeting ini para pagulayan ang mga programa kontra droga, urug pang kanuminaging simana, saro ang nagadan sa banuaan sa pigkundusin na drug operation kan PNP. Infested na daw from barangay officials, sangguniang bayan, DepEd, SK, every sectors ng ating lipunan ngayon, infested na ng drugs. Kaya gusto ko ipakita, hindi lang sa distrito at sa munisipyo na kami is one of the drug-free municipality. This is the first in Albay, I suppose, na magkikwakiaro kayo ng pagtiripon para maklear ang ngaran kansarong munisipyo. Bentay, sigun sa PNP na mas napapakusog ang Barangay Anti-Drug Abuse Council Ubadak para mas mapakusog ang kampanya kontra droga. Inimasingani, bago pa man gayo nakakaalarma ang kaso ng droga sa banwaan. Very minimal po yung napapansin natin na, kalakaran ng illegal na droga. Meron lang po tayong, kumbaga, mabibilang lang sa daliri ang involved pa rin dito sa kalakalan ng illegal na droga. Kinoa naman ang aktibidad na oportunidad para sa voluntary drug testing. Pinanginotan ini kan Alkalde kan Banwaan as in iba pang opisyal. Jose Carretero, ABS-CBN News. Panibagong low pressure area na nagpuon sa nabilang trough kanhuring bagyo na naglaog sa par, pigbabantayan ngunyan kan Pag-asa. Nagpapatrol, Thea Omelan. Nalusaw na ang cloud cluster na pigbabantayan kan Pag-asa kasuudma. Nawara man ang cloud cluster, may nabilog naman na low pressure area kasubagong aga. Ang nabilog na inienot na trough kan bagyo na dai naman naglaog sa Philippine Area of Responsibility kan weekend as in yao na ngunyan sa Japan. Nandito yan sa ano, sa eastern side ng Central Luzon. Ang chances niya para mabuo sa ngayon is mababa.
Kaya naman sigun sa pag-asa, laoman ang magayon na panahon sundo sa weekend. Po pwedeng magplano nin mga outdoor activities, alagad magpasiguro pa man giraray nin mga payong. Apwera sa may mga posibilidad man giraray kan pag-uuran huli sa isolated thunderstorm, makakamati man nin pag-init kan panahon. Dahil wala tayong nakikitang malaking weather system na makaka-apekto dito sa Kabikulan, so maganda ang ating panahon. Ilang araw po? Ang forecast natin is hanggang 32 degrees lang tayo. Ano man na oras, laoman ang kalat-kalat na pag-uuran. Alagad, day man ini nagahaloy. Thea Omelan, ABS-CBN News. Bifar Bicol, asinsarong doktor, pinaliwanag guntano na kakagadan ang jellyfish sting. Anti-human trafficking summit, Ginibo sa Legazpi. Nagbabaga pa ang mga bareta sa pagbabalik kang TV Patrol Bicol. Bifar Bicol, ipinaliwanag kung taano nakakagadan ang sting o kagat kan box jellyfish. Paagi sa pagtratar kaini antes makaabot pa man sa ospital, pigheras nin sarong doktor. Nagpapatrol, Miles Melia. Box jellyfish ang pigtutubudang nag-upot sa 6 anyos na aking Italianang turista sa Karamoan, Camarines Sur na dagos binawianin buhay. Paliwanag kang tagapagtaram kan Bifar Bicol na si Noni Enolva. Delikado asing madaling makagadan ang masting urug na kan box jellyfish. Sa laugsanan nin 3 minutos kayang magadan ang sarong personang nagsapo nin jellyfish sting. In terms of venom na iniimit nung or nai-inject nung box jellyfish sa katawan ng tao, masyadong mabilis. And in terms of toxicity, pwede natin siyang i-compare sa isang cobra o kaya black mamba or yung red tide causing organisms natin, kagaya ng pyrodinium. Notado ka na hensya kung sa inkustal na parte kan rehiyon, dakol nin box jellyfish sa ngunyan. Sadly, dito sa part ng Bicol region, lalong-lalo na dito sa Pacific coasts, dito yung may recorded tayo palagi ng occurrences ng box jellyfish. Usually, yung box jellyfish spawns a week after a full moon. So last week kafu-full moon lang natin. So most likely may aggregation ng box jellyfish doon sa area. Sigun naman sa doktor kan Karamoan Municipal Hospital, apwera sa nakatudang paagi ni first aid kung masting ni jellyfish, siring kan suka, dakulang tabang man subot kun sa tubig pa sana, matanggal na ini. Pag nasa tubig pa yung bata o kaya yung tao na nakagat ng sting ng labog, kailangan daw alisin yun doon mismo. Kasi hindi pa nakaka-penetrate. Parang hindi pa siya masyado nakapenetrate. Sa ngunyan, mayo pang epektibong anti-venom para sa jellyfish sting na nag-aatake sa puso, nervous system, asin kublit. Abiso na sana kan Bifar sa mga resort owners, oras na manutaran ang presensya kan jellyfish makakatabang kun maglaag nin warning signs para maabisuhan ang mga turista pati residente. Miles Melia, ABS-CBN News. Anti-human trafficking summit, Ginibo, partisipante ang Jovenes. Insidente din human trafficking sa Albay, nagbaba kumpara kan uminaging taon, alagad kaipuhan tawanin maninigong atensyon. Sigun sa DSWD, nagpapatrol, Thea Omelan. Kung ikukumpara kan uminaging taon, puon Enero, sundo Hunyo, buminaba ang bilang kan mga nai-report sa DSWD na insidente nin human trafficking. 51 kan 2017, asin ngunyan na taon, 23 na sana. Alagad sa bilang na ini, Camarines Norte, Mangiraray ang may pinakahalangkaw. 19 kan uminaging taon, siyam ngunyan na taon. Maraming reported cases dahil pwedeng maraming cases or maraming mulat ang mata na nire-report ito. So pwedeng ganun, ano? Hindi rin mahirap din yung ganong attribution. Kasi baka mamaya mas mulat yung Cam Norte, mas mulat yung Albay, marami nagre-report na ganong cases. Sigun kay Director Garcia, posibleng mas dakol pa sa bilang na inian mga nangyayaring human trafficking sa rehiyon. Ang iba posibleng dailang na ipapaabot sa inda. Ang mga datos na kapot kan DSWD ipresentar ni Garcia sa mga Jovenes sa Ginibong Anti-Human Trafficking Summit. I am saying na that is why meron tayong summit, syempre to raise the awareness. Kasi hindi lamang tayo at media ang dapat. Dapat involved ang community. Ang first reporting niyan yung community level.
Katuwang kan DSWD and Chad Bicol na pinili ang mga social work students as in mga criminology students. Nagtutubod ang Chad na kung may bastante sindang kaaraman manungod sa human trafficking, dakulaan may tatabang ng datanganing mapuho ini. So kita po sa Chad, we wanted na itong ilink itong theory saka itong practice na parte po ini kan OBE, outcomes-based education. Kaya kami po with the DSWD, so interface po ka to, na ilag ta iba bata, anyway para ati sinda, aram na ninda na ito po pala ang issue na ini, parte kan sendang pig-aadalan, and then baka sinda pwedeng maging partner ta sa pag-combat po kaning human trafficking. Sundo sa may mga naitatalang kaso ni human trafficking kay Ipuan Subot magtarabang na mapugulan ini o takwananggan ng magkakanigong atensyon. Thea Omelan, ABS-CBN News. Formal na kasunduan entre ka Napulcom asin mga gobyerno lokal tangani mapakusog ang community and service oriented policing system pinirmahan sa pagtatapos kan Police Community Relations Month celebration. Nagpapatrol Jose Carretero. Under the law, they are being envisioned to become... Para sa National Police Commission o Napulcom, bako sa natrabaho kan PNP ang pagkurtar kan krimen. Milog na komunidad ang kaipuan digdi para mas epektibong mamanihar ang pase orden sa lokalidad. Inian pigdawan doon sa pagtatapos kan Police Community Relations Month Celebration kung saan highlights ang Memorandum of Agreement signing entre kan Napulcom asin kan manibaybang stakeholders sa pangenot kan mga LGUs. Presente sa mga signing ang mga alkalde kan Banuaan asin ang mga bagong ilihin na Association of Barangay Captains President. Ugma ang Napulcom sa nakulang presensya kan mga pamayo kan LGU. Ibitin ito ay ginagawa natin para paigtingin po yung partisipasyon, kooperasyon ng komunidad at ng ating mga kapulisan at lalong-lalo na po yung ating mga local chief executive na kailangan talaga yung kanilang pakikiisa sa ating mga kapulisan upang mas lalo po nilang mapaigting yung kampanya natin laban sa krimen. So napakagandang... Rekonosido kan mga LGU ang tabang kanlabang sektor sa kampanya kontra krimen. Sa totoo lang, hindi man kasi kayang i-resolve ang krimen, ang mga problema sa sarong community ng pulis lang, ng LGU lang. Kailangan po ang community para po... ma-minimize po ang mga criminality po sa sarong Banua. Sa ipinahiling na pagkasararo kan man iba-ibang sektor, kumpiyansa ang PNP, mas magiging madali sa indaan pag-asigurar nin katrangkiluan sa respetibong komunidad. Ini-involve natin sa kampanya sa lahat, sa krimen, illegal na droga. So bali hindi lang po responsibility ng PNP, kasama na po natin dito yung local chief executive sa kayong community. Sa Albay, naglalangkawan shooting incident kung sa Inpun Enero, 42 na kaso na nin pambabadil ang naitala. Jose Carretero, ABS-CBN News. Masunod na helang na hepatitis ipinasabot sa seminar sa okasyon kan World Hepatitis Day. Bentahe kan online business pigheras. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbabalik kan TV Patrol, Bicol. Sabay sa trabaho kan Ombudsman, sigun ki Commissioner Manuelito Luna, ang gibungunyan kan Presidential Anti-Corruption Commission na sayang pinapamayuhan. Itanganing mapanimbag ng GAD ang mga personang naiimbuelto sa korupsyon, urug na ang mga opisyal kan gobyerno. Ipinagirumdong ni Luna ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, may hangganan ang pagiging mag-amigo kung mapatunayang korupto ini. Ang PACC ang responsable sa pagkaso ng corrupt practices ki Undersecretary Dominador Sal kan Dole, mga opisyal na imbuelto sa smuggling sa customs. Ipigmuk na ang PACC kan Oktubre 4 taon 2017 sa paagi kan Executive Order Number 43. Pinagduuna ni Luna nungka sindang mataunin politikal na konsiderasyon. Si Commissioner Manuelito Luna ang kasabay ni Undersecretary Marvel Cavicilla, ang Presidential Advisor for Bicol Affairs, na nakipaghuntahan kasubong aga padrino ang Metronaga Chamber of Commerce and Industry. Digdi sinabi man ni Cavicilla na kalinyadang maimbisigran ang napendienteng pagbukas kan ngunyan nag-operar ng fish port asin ice plant sa Calabanga, Camarines Sur, reorientation Kanage Airport asin anday panabubuksan dagos ng bagong edifisyo kan Bicol Medical Center. This comes with the power to appoint individual
We are like Pacquiao. Our punches are really full pack and can land, we can cause a knockout. And there are already high officials who have been fired by the president because of our recommendations. Kamatean na hepatitis ipinasabot sa sarong seminar sa okasyon kan World Hepatitis Day. Nagpapatrol, Jose Carretero. HIV advocate ang 30 anyos na si Faith bilang miyembro kan LGBT community sa Albay. Alagad ba kos na na-HIV kundi pati sa hepatitis awareness, mamudya naman na maging parte. Saro siya sa mga voluntaryong nagpa-hepatest kasubagong aga. Hindi nakakatakot na magpa-test, hindi nakakatakot na malaman kung ano yung health status mo. Parte ang hepatitis testing sa pigkundusir na Hepatitis Awareness Seminar katakod kan World Hepatitis Day Celebration na pinartisiparan kan man iba-ibang sektor, urug na kan mga nursing kasi medical students. Sa Bicol, maski nga na pamanin kompletong datos kung piraan may hepatitis, dakulang bagay sigun sa DOH na may bastante ang kaaraman ang komunidad sa sinambit na helang, urug na ang Hepatitis B na pigsasabing saro sa mga silent killers. Ito ay isa ng malaking public health threat. Millions of people are affected with Hepatitis B. Hindi lang Hepatitis B but other forms of hepatitis. Siring sa HIV na itulos nagmamanipestar ang hepatitis kaya kay puan ang garden hepatesting. An paagi para mako ini pareho man kan sa HIV. Katulad ka ng sexual intercourse, paggamit ng mga contaminated needles and syringes. So for a time, just like HIV AIDS, wala kang sintomas. Ultimately, by 10 to 20 years, masira na ang liver mo. Dun lang malalaman na baka yung infection has occurred long time ago. Sa mga high risk sa sinambit na helang, dapat nanggad na magpa-hepatest para makalikay na makaulakit. Day paninbulong ang hepatitis B, alagad pwedeng maibitaran ini. We have medicines that can parang pwede i-control yung multiplication para hindi ka agad mag-manifest yung mga sequelae or yung sinasabi natin na mga complications later in life like liver cirrhosis and liver cancer. Kasi ito yung mga long-term effect ng hepatitis B. Kaya saro sa mga pangapunan ngunyan kan DOH sa mga LGUs, magkaigwanan inisyatibo para sa libreng hepatesting na dapat siring kay Faith, voluntaryo magpasairarong digdi. Jose Carretero, ABS-CBN News. Sa mga kontesta sa Camarines Sur, pigbibisto bilang saro sa may pinakamatrayumpong mga graduado ngunyan sa Skills Education. Nagpapatrol, Bev Llorente. Todo-todo na ang binipisyong na itataokan mga programa kan Technical Education Skills and Development Authority sa constituentes kan ikalimang distrito kan Camarines Sur. Ginatus ng mga estudyante Halinabwa, Baaw, Buhi, Bula, Balatan, siyudad ni Iriga, pati taga-siyudad ni Nagaman, ang nakapagtapos ng Technical Vocational Courses Digdi, na obhetong maihanda ang mga estudyante sa kaaramang teknikal kan kursong sa indang pinili. Inimbitara ni Kongresista Salvio Fortuno sa iyang residensya sa Nabwa ang ginatos kan mga nagklaseng ini sa TESDA. Sa pavilion na ini, dagmang ng TESDA graduates ang nahiling ni Fortuno na nagmarcha huli sa tabang kan PIDAF kan gobyerno para sa iyang distrito. First term pa sana ni Congressman Sal Fortuno. So pagaling kan PIDAF, nag-challenge niya sa iba niyang pundong for livelihood sa TESDA. So ang pundong ginagamit, pundo ni Congressman Fortuno, nakaano sa TESDA, tapos pagbalik sa mga paklase niyang naka-schedule, every year mga 7 to 14 classes ang bigo ho. What's the success rate of TESDA here with this program? Like, pira na ang natabangan? Ay, almost since 1998, siguro roughly mga 2,000 naman. So, massage class niya, limbawa, ngamin na may employment na. May yan din sa Nabwa, may demand. Estudyanteng nag-practice na, naka-employ sa spa. Mag-ano ni mga housewife. So, nakakatabang na nanggad sa mga husband na income. Nakatapos, ang iba, so latest dang graduate kang automotive, nag-kinuas sa Panasonic sa Taytay Rizal. Mga nag-iidad 18 sa 77 anyos sa distrito ang kadaklan binipisyaryo kan TESDA Digdi. Bagay na pinagmamawot ng gadkan mga kapustangan ni Kuta makapag-adal. Nag-i-enjoy akong sobra na makipagsabayan sa boys dahil interesting po talaga na matuto ng actual wiring.
Alagad may iba naman na igwa ng bachelor's degree, pero mawot man liwat na pagyamanon pa ang kaaraman sa iba pang kakayahan para sa dagdag kita. For example po ma'am, natapos ko na to. Pwede po ako mag-install sa mga bahay po na kailangan magpa-install ng wiring. From that po, makakakuha po ako ng income din. Matutulungan ko po yung family ko in financial needs. Pira sa mga kurso sa TESDA ang dress baking, massage therapy, automotive as in electrical wiring na nakatabang ng gad sa ginatos ng mga taga-ring Conada. Ang retirado ng paratukdo na si Joe Faustino Fortuno nagsasabi na nagtataong paglaom ng gad as in oportunidad ang TESDA as in nakatatabang sa pag-angat kan kabuhayan kan mga nag-aadal digdi. Pigihin kami na niya ang gabos na magpasairarom sa programa kan ahensya. Urog nang nakatala ang bagong mga kurso ang TESDA sa Nabwa Camarines Sur. Bev Lorente, ABS-CBN News. Bentahin in electronic commerce o e-commerce o mas bisto sa apod na online business saro sa mga pigtukar sa Regional Youth Entrepreneurship Congress. Uyan report. Lakop namang alternatibong modernin komersyo ang electronic o e-commerce inisa paaginin internet arog kan online shopping. Ang 21 anyos na si Girly kan pasakaw Camarines Sur, first-hand experience ng ganyang napatunayan, epektibo ang pagpapabakal sa paaginin social networking site. It is one way na makakapag-sell ka ng mabilis kasi social media, madaming gumagamit. Million of people are using it. Napundusan na ang online selling niya kan taong 2016 kan magtutok sa pag-iiskwela. Alagad mo niya na patapos na sa kurso, maot niya namang magbalik sa e-commerce. Ang hovenes arog ki Girly, ang maot mahirasan ng God din kaaraman sa e-commerce kan sing hoven man na online entrepreneur na si Carl Ocab. Pag gumawa ka ng shop mo dito sa Neres, dito sa Kamsa, or sa Naga, ay yung mga bibili lang sa'yo, syempre yung mga makakapunta doon sa shop mo. Pero with e-commerce, you can sell to anyone in the world. So, mas marami kang ibentahan, mas marami kang mabibenta. Kumpara sa pigaapod na physical store, siringkan mall, retail shop as in iba pa, mas tipid, sulit as in less hassle na mandaa ang pigo-operisir kan e-commerce. Hindi ka na traffic, hindi ka na nag-commute, hindi ka na nag-gas. So, mas mura. So, aside doon, syempre, mas madali maghanap. Hindi ka na mapagod paikot-ikot dahil sa e-commerce, sa-search mo lang. Pero higot na abiso ni Carl sa mga buyer, syertuhon na mapagkakatiwalaan ang online seller antes makipagtransaksyon. Para naman sa mga nagpupuon pa sa ng online sellers, purbaran mo na ang meetups as in ang prosesong payment first. Pag meron ka ng sariling website, syempre marami namang features, security features, lalong-lalo na sa Shopify, na hindi ka na mahirapan kung paano gawin yun. I think ang pinaka-importante doon at saka pinaka-valuable yung data na nakukuha mo sa customers. Dahil magamit mo yung data na yun para mas makabenta pa. CEO kansarong internet marketing company si Carl na 12 taon na sa industriya. 13 anyos pa sana siya kan maimok na ang sa diring website, rason para bistuhon siyang saro sa 30 under 30 Asia kan Forbes magazine. Nagbisita siya sa Bicol, katakod kan ikalimang Regional Youth Entrepreneurship Congress. Bistuhon ang mga angat sa Halyaw Awards 2018 sa pagbabalik. Kan TV Patrol Bicol. Clean Riders Project and PNP ilulunsar na sa aga. PNP nagtutubod na dakula and bentay kaini sa pagpuhukan ng kriminalidad sa rehiyon. Nagpapatrol Theo Melan. Sa aga, ilulunsar na ang Clean Riders Project ang PNP sa proyektong iniipaparehistro ang motorsiklo kasabay kan ibang rekisito. Kung naaprubahan, lalaganin sticker ang motorsiklo. Sigun sa Bicol PNP, saro ining proyekto na makakatabang sa pagpuhukan kriminalidad na normalmenteng ang gamit mga motorsiklo. To address yung motorcycle riding suspect, na yun ang number one na nakikita namin na culprits or mga perpetrators sa mga shooting incident, sa mga robbery incident. Then, yung mga motor napping
maa-address din nitong clean rider. Nagtutubod ang Bicol PNP na dakulaan maitatabang kan proyektong iniurog na sa rehiyon. Padagos man kaya ang paglangkaw urog na kan shooting incident sa Bicol. Asin sa saindang investigasyon, kadakla na pigagamit kan mga kagibo mga motorsiklo. At least it will minimize yung mga chances na gamitin yung mga motorcycle na during shooting incident, yun nga, alam natin yung mga recent lang ng mga shooting incident, ginamit mga motorcycle kasi mas madali siyang dalhin at mas madaling itago. Voluntaryo man sana ang pagparehistro. Alagad kun sa mga checkpoints, maaapod na nasa fast lane ang mga may stickers. Date na sanang kahaputan, hali sa PNP. Makukuan form kaini sa respetibong mga hepatura kan PNP. Thea Omelan, ABS-CBN News. Nagenyo binistong pinakahoben na halyaw awarding unya na taon. Angat sa mga negosyante pigtaawan duon sa okasyon. Uyaan report. Anum na Bicolano ang binisto sa lado ni negosyo bilang halyaw awardees ngunya na taon. Pinakahoben ang nagenyong si Magno Edelberto Conag III, 38 anyos. Siya ang nagbilog kan matrayumpong software company sa rehiyon. Sabi ko, this might also be a good opportunity for me to kind of represent not only myself and the company but also the software industry as a whole. So maybe my company Nueca coming out will also kind of trigger some sort of an awareness for the business community that there is such a thing as software industry. Limang iba pa ang hali sa Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes, Asin, Albay, Inisinda Mario Espeso, George Juneda, Franklin Bonales, Maricel Olivan, Asin Emma Imperial. Pigrekonosir ni Alcalde John Bongat ang trayumpukan mga ini, alagad may pigwalat siyang angat. Because you have the money, you have the power, you have the influence. So that what we are doing today will inspire not only our fellow businessmen, as Halyaw awardees for example, but contribute genuinely to a better life, not only for us, but for all. Bagay na nauutob daan ni Imperial, sarong real estate developer na nagbubusol ngunyan, nin paggamit nin solar power. Our low-income buyers are now being able to access world-class homes. Ang dating awardee na si Wilbert Lee Hale Sorsogon, keynote speaker sa okasyon as sinagheras kan sa iyang mga inagihan. Hale sa simpleng sari-sari store na minanas sa ama, nagusbong sa pagtugdok nin hotels, fast food chain, magin pagpagayon nin mga terminal as in public markets sa bilog na nasyon. My father instilled in me the values of credibility and trust. He told me that nobody could succeed in business if he has no credibility or he is not trustworthy. Sigun kay Ferdinand Zia kan MNCCI, nahampang sa dakulang pagbabago asin angat ang negosyanteng Bicolano, pero kaya ining malampasan. Problema ta is may pigtutulod ba ang federal system ang satuyang national government. Then taaram ko ano magiging economic impact kayan sa lugar ta. Pero ang masasabi ko lang, the Filipino or the Bicolano businessman, kumbaga survivor yan. Ika-14 Halyaw Awards ang ginibokan weekend na binilog kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Asin yan ang mga balitang naguno sa samuyang urog na pinahiwas na pagpapatrol. Sa pagmalasakit sa kada saro, maihatod lugod niya to ang paglaom. Abalos, asin marhay na hapon.